Oh, milky sedap. Setulus hatiku. Milo coy. Sang komik, sekomik dirimu. Ini sedap, pisang rasa. Habis ini. Darussalam. Pisang teh Darussalam. Halo coy, jumpa lagi dengan Mr. Nick Boba, si pemakan unik. Makanan kita kali ini pisang alias banana, didatangkan langsung dari kebun Mr. Nick. Mantap, pisang banana green. Tapi topping kita kali ini pasti teman-teman sudah menunggunya. Kira-kira apa ya toppingnya? Pisang dan milky. Milky sedap. Pisang dan milky enak, mantap. Kali ini topping kali ini apa ya? Wow, good day cappuccino, hari yang indah bagi dirimu. Setulus hatiku. Pisang dan good day rasanya seperti pisang kopi. Enak, mantap. Topping kali ini Milo, pisang Milo, semilo hatimu. Milo coy. Agak aneh, tapi enak, mantap. Pisang si penyedap rasa kali ini apa ya? Wow, pisang dan komik, pisang komik coy. Pisang komik, sekomik dirimu. Ternyata pisang dan komik rasanya seperti pisang batuk. Kali ini pisang dan topik. Pisang dan santan bubuk sasa rasa sayang-sayangi. Habla. Ini sedap, pisang rasa sayang-sayangi. Pisang rasa sayang-sayangi, mantap. Kali ini pisang dan topping apa ya om? Pisang dan bumbu racik sayur asem. Jadi pisang sayur asem rasa sayang-sayangi. Mantap. Habis ini. Pisang rasa bumbu racik sayur asem ternyata jadi pisang asem. Kali ini topping kita apa ya?
Apa ini? Teh racik made in Thailand, Bangkok Darussalam. Oh, pisang teh racik Thailand Darussalam. Pisang teh Darussalam. Ternyata pisang dan teh racik Thailand tidak enak. Mantap. Jadi kalau teman-teman punya ide dan saran, komen di kolom komentar. Tetap jangan untuk ditiru, semua ini hanya hiburan. Jangan lupa like and subscribe. Oke, bye bye, I love you. Ya, habis ya toppingnya. Pisang rasa bumbu racik. Ternyata pisang dan teh racik Thailand tidak enak. Rasanya seperti pisang kopi-kopi. Enak, mantap. Agak aneh, tapi enak, mantap. Love you. Ya, habis ya toppingnya.